Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatrımız 30 yıllıq yubileyini qayd etti. Filippina Cumhuriyetinde keçirilgen yaşlar sammitinde Qırımnı kim taqdim ete? Ne içün Bağçasarayda yaşağan qoranta balalarını evge propiska etip olamay? Ne içün Qırım aliminiñ işi tek 58 yıldan soñ resmiy sürette tanıldı? Sanat eserleri Keçmiş ve şimdiki künümiz Aqmescitteki sergide nasıl resimler taqdim etildi? 30 yıl Vatanımıznıñ sanasında bugün Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatri öz yubileyini qayd ete. Dünyada yekâne milliy teatrimizniñ truppaları çeşit memleketlerde çıqışta bulundı. Qırımtatar tilinde sanalaştırmalar er yerde öz seyircilerini tapa. Milliy teatr sanatı ve onıñ zemaneviy yaşayışı aqqında Fatime Seydametova tarif ete. Repetitsiyalar, premyera ve gastroller, qırımtatar teatri hadimleriniñ müim bir vazifesi bar, bu halqımıznıñ özgünligini saqlamaqtır. Biz siziñ köyüñizge yahşı niyetnen kelgendirmiz. Küldürme! Er şey hanlar devirinde, on dört, on beşinci asırlarda başlandı. Sanalıştırmalar saray azbarında kösterile edi. Bu, bugünki küngece saqlanılğan anane oldı. Açıq avada sanağa üç etnece çıqtı. Refat Seytablayev eñ qara yürekli qaramannıñ rolüni icra ete. Aktör, balalar ögünde rolüni icra etmek büyükler ögünde oynamaqtan qıyıncadır, dey. K sojaleniyu, detki inogda plaçut, inogda vot, naverno, mı çeresçur iskrenne igraem eto, ya ne znayu, no staraemsâ, ştobı golosa zvuçali podobree, plastika ne takaya zloveşçaya byla, naverno. Balalarğa ğamsız yaşamaq aqqında arz etken Kalif aqqında spektakl kösterile. O, pencereden oynağan leyleklerge baqıp, olardan biri olmağa niyetlene. Kiçik seyircilerni masal dünyasına tamam qırımtatar teatriniñ artistleri daldıralar. Meropriyatiya takiye prohodят u nas dostatoçno çasto. V letniy period тоже na otkrıtoy ploşçadke, to est dostupno dlâ vseh, i dlâ jiteley goroda Bağçasaraya, i dlâ priezjih gostey. On doquzıncı asırda Bağçasaray şeerinde İsmail Gasprinskiyniñ yardımınen qırımtatar teatriniñ birinci binası açıldı. O devirde çeşit pyesalar, yani qırımtatar, şarq, rus ve ingliz klassikleriniñ eserleri seçile edi. Bu hususiyetni teatrımız ana Vatanımıznen yarım asır devam etken asretligine baqmadan, bugünki küngece saqlap qaldı. Это первые костюмы из постановки spektaklya Arzı qız. Yusuf Bolatnıñ Arzı qız pyesası bütün halqımız sürgün etilgen soñ milliy teatrımız ğayrıdan tiklenmesiniñ timsali oldı. Ana tilimizde spektaklniñ premyerası bu sanada 29 yıl evelsi numayış etilgen edi. Şimdi bu kiyimler müzeyni yaraştıra. Mı mogli snova oşütit vkus svoey kulturı, kogda mı mogli po-novomu uvidet so stsenı vot eto bogatoye naslediye, kotoroye ostalos ot predıduşih pokoleniy. I oçen interesno tem, çto starşeye pokoleniye igralo na stsene vmeste s molodımi aktörami. Susana Barabaşeva Milliy teatrde 20 yıldan berli çalışa. Bu vaqıt devamında otuzdan ziyade rol icra etti. Olarnıñ arasında, Meşçanin vo dvorânstve adlı pyesada Jurdena hanımnıñ rolü. Qırımtatarca bu spektaklniñ adı Körmemiş zadekân edi. Onı tercime etkeni bizim sevimli şairimiz Şakir Selim edi. Ve bu spektaklde men Jurden, Jurden hanım rolüni oynağan edim. Mına bu kostüm, bu Jurden hanımnıñ kostümi edi. Milliy teatriniñ esas hususiyeti, bu çeşit tillerde numayış etilgen spektakller. Bugün bu yerde qırımtatar ve rus tillerinde sanalıştırmalar qoyula. Vot u nas по Николаю Васильевичу, да, Гоголю мы поставили Женитьбу. Он на двух языках у нас идет. Эвленю мы называем его на татарском для нашего зрителя и для фестивалей, и Женитьба для гастролей. Tamam bu sanalıştırmanen teatr truppası Orenburg şeerine yol aldı. Netice, muvafaqiyet qazanıldı. Teatrniñ kiriş odasını çoq mukâfatlar yaraştıra. Bu sene Bütünrusiye teatral marafonında iştirak etmek içün Milliy teatrniñ binasında diger regionlarından kelgen medeniyet erbapları ve seyirciler toplandılar. Это праздник для всех нас, для любителей театра, для деятелей театра и культуры. В честь Года театра самая масштабная акция эстафета от города к городу, от региона к региону, от театра к театру. Это всех нас сближает. И мы получаем эмоции, удовольствие от всего этого события. Qırımtatar teatriniñ artistleri çeşit janrlarında çalışmağa alıştılar, drama, facia, masal. Amma seyirciler tarafından pek sevilgen yönelişler de bar, bu, misal içün, komediya. Ölecek olam, dedi. Oña, Tiliñe qotur çıqsın! Böyle damsız şaqa olurmı? Это колорит крымско-татарский, настолько глубокий. На русском языке есть вещи не сыграешь. То, что можно сыграть на крымско-татарском языке, это крымско-татарский колорит, это спектакли, где духовно-нравственные ценности, они очень глубокие, они затрагивают, они воспитывают, они учат. Milliy medeniyet merkeziniñ sanasında yaş aktörlar da çoq. Olardan er biri milliy sanatımıznıñ inkişafına büyük isse qoşmaqta. Bunda bir türlü aqqıñ yoq. Bağışlañız! Teatrniñ hadimleri tek dünya ve halq klassikleriniñ pyesalarını degil de, zemaneviy yazıcılarnıñ eserlerini de köstermege planlaştıralar. 30 yıllıq mesafe bu efsaneviy yolnıñ başıdır. Sevimli teatrimizge ardı-gür olmasını tileymiz. Fatime Seydametova, Millet içün. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek Rusiyege qarşı tış işler boyunca vazirliklerniñ dört yolbaşçısı seslendirgen çağıruvlarğa cevap berdi. Estoniya, Litva, İsveçiya ve Ukrainanıñ tış işler boyunca vezirleri Rusiyeni halqara uquqlarında ve onıñ temeliy printsiplerinde itiraz etken areketlerden vazgeçmege çağırdılar. Bu aqta Russia Today adlı kanalı haber etti. Keriç boğazında er kes içün serbest keçüv olmaycaq. Qırım köpüri etrafında saylama baquv, grümçikler ozğaruvı, daimiy monitoring Rusiyeniñ milliy havfsızlıq talaplarına uyğun ve yarımadamızda barışıqnı ve açıq kökni saqlamağa imkân yarata. Larisa Opanasük Qırım ombudsmeni vazifesine tayinlendi. Nevbetteki beş yıl devamında o Qırımnıñ sabıq vitse-premyeri insan aq-uquqları boyunca vekilâtli şahısnıñ vazifesini becerecek. Bu qararnı bugün Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ toplaşuvında qabul ettiler. 2014 senesiniñ fevral ayından berli 2019 seneniñ noyabr ayınace Opanasük Qırım Cumhuriyeti Vezirler Şurasınıñ reis muavini vazifesinde çalıştı. Mebuslar rey bergen soñ Opanasük ant etti ve oña kösterilgen işançnı aqlamağa tırışacağı aqqında söz berdi. Evelleri Qırımda insan aq-uquqları boyunca vekâletli şahısnıñ vazifesini Lüdmila Lubina becere edi. Filippina memleketinde Rusiye-ASEAN beşinci gençler sammiti öz işini başladı. Onıñ teşkilâtçısı Filippin Cumhuriyetinde yaşlar işleri boyunca milliy komissiya. Tedbir ASEAN merkeziniñ qol tutuvı ile keçirile. Sammitte Rusiyeniñ genç eyyeti iştirak ete, olarnıñ sırasında Rusiye aliy oquv yurtlarınıñ 20 yetekçi studenti ve yaş mütehassıslar bar. Yarımadamıznıñ temsilcisi olaraq ise Qırım federal universiteti felsefe fakultetiniñ aspirantı Mihail Dehtemirov buluna. Мы общаемся, пытаемся искать какие-то общие точки соприкосновения э, в сфере культурных обменов, образовательной мобильности, возможно, в будущем каких-то бизнес-проектов. То есть э, цель какая? Путем человеческого взаимодействия формировать взаимно полезные проекты, которые в будущем помогут молодежи как бы и себя профессионально как-то улучшить, ну и в принципе улучшить взаимодействие между странами России и там Камбоджа, Лаос, Сингапур, э, Таиланд и так далее, так далее, так далее. Стран очень много, интересов взаимно, взаимных тоже очень много, так что в принципе все очень интересно. Sammit eyyetiniñ azaları eki kün devamında Rusiye-ASEAN işbirligi aqta söz yürsetecekler. Qırımğa qaytqan soñ Mihail cumhuriyetniñ inkişafı içün leyhalarnı amelge keçirmege planlaştıra. Хочется приехать и, если получится, реализовать все-таки хотя бы один проект. Не знаю, возможно, это будет либо сфера образования, возможно, это будет бизнес. Но лично мне, как студенту Крымского федерального университета, я являюсь аспирантом второго курса философского факультета, все-таки хотелось бы, возможно, какую-то э, наладить образовательную мобильность, может, какая-то будет формат стажировок. Ну, пока не могу конкретно сказать, но вот планы такого рода. Suv keçirilüvi ve propiska olunuv. Böyle meselelernen Qırım sakinleri Devlet Duma mebusı Mihail Şeremetke muracaat ettiler. Grajdanlar qabulı Bağçasaray rayon memuriyetiniñ binasında keçti. Raatsızlağan meseleler aqqında bizim nevbetteki levhamız. Sevilya Abibulayeva öz torunlarını propiska etip olamay. Onıñ evi qazaiy alda buluna. Bu al tanılmağance Sevilya hanım qızınen mında yazılıp yetiştirdiler. Amma çağına yetmegen balalar ana-babasınen beraber registratsiya etilgeni sebebinden bu meseleni qadın çezip olamay. Onıñ içün Devlet Duma mebusı Mihail Şeremetke yardım sorap muracaat etti. Obraşçalas i v pasportnıy stol, i na to vremâ v JEK, kogda eto vsё bylo, i potom uje v REP, kogda peredali dom tuda na balans, i ne propisivayut detey. Propiska etilmegenleri sebebinden Abibulayevlar bala tazminatlarını doğrulap olamaylar, diger tölevlerni de alıp olamaylar. Devlet Duma mebusı Mihail Şeremet bu meseleni qısqa müddette çezmege söz berdi. Ministerstvo vnutrennih del razberется в данном вопросе bolее, skajем tak, skrupulezno podoydet, potomu çto tam deystvitelno takoy kollaps proizoşel. Olga Kondratyevanı Bağçasaraynıñ Basenka soqağında suv ağı olmağanı raatsızlay. Yerli sakinler dağda yerleşken çoqraqnıñ suvunı işleteler, başqa çare yoq. Straşno to, çto, ne day bog, sluçitsâ u kogo-to pojar, pojarnıye negde dozapravitsâ. Blижayşiy gidrant nahoditsâ gde-to v rayone Starogo kladbişça. A eto dostatoçno daleko. Grajdanlar qabulında Voda Krıma müessisesiniñ vekili de iştirak etti. Nikolay Kraşkin suv keçirmege söz berdi. Posle segodnâşnego zasedaniya ispolinitelnaya vlast ostayötsa na meste i razrabatıvaem dorojnuyu kartu, ştoby uje na osnovanii etoy dorojnoy kartı, tem bolее, çto est proektno-smetnaya dokumentatsiya, kotoraya byla v çetırnadtsatom godu razrabotana i segodnâ eyo tolko nado aktualizirovat. Eki saat devamında Mihail Şeremetke on beş adam muracaat etti. Er bir muracaatnı mebus yardımcısı Şeremetniñ qabulhanesine yolladı. Parlamentariy kelecek qabulnı Qırımnıñ paytahtında keçirecek. Safiye Şukurova, Diana Bekmambetova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımda içtimaiy ceetten müim sayılğan 82 obyektni müddetten evel internetke qoştılar. Olarnıñ arasında hastahaneler, bala bağçaları, mektepler, yanğın noqtaları ve territorial saylav komissiyaları bar. Мы уже закончили эту работу, закончили досрочно, до 30 ноября, вот сегодня 26 ноября, и 82 объекта уже приняты в эксплуатацию и непосредственно работают. То есть это широкополосный интернет, доступ к интернету от 10 мегабит в секунду до 100 мегабит в секунду. То есть уже на сегодня подключено 67 школ, 2 муниципальных образования в Республике Крым, вот, и пожарных частей, 4 пожарных части и 9 ФАПов. 2020 senesi internetke içtimaiy ceetten müim olğan daa 100 obyekt qoşulacaq, 2021 senesiniñ soñunace ise internet daa 315 obyektte peyda olacaq. Qırımda qış aşlıqlarınıñ ösüvini yağmurlar olmağanı tesir etmedi. Qırım Vezirler Şurası reisiniñ muavini Andrey Rümşin haber etkenine köre, bu saçılğan ösümliklerniñ bir qısmı türlü şekilde çıqtı. Endi ekilkleriniñ 20 fayızdan ziyadesi çıqtı. Qışlıq aşlıqlarnıñ ğayıp oluvı qayd etilmedi. Andrey Rümşin kelecekte bereketli yağmurlar yağmasınen vaziyet deñişmeyceginde emin. Yağanaqlar bu ösümlikler köterilmesi ve meydanlıq artması içün faydalı olacaq. Aqmescitte eki bala elâk oldı, olar belgisiz maddenen zeerlediler. Bu kvartira içinde olğan qaza, anda qadın ve onıñ üç balası buluna ediler. On yıllıq bala tez yardım maşinası kelgence elâk oldı, eki büyükçe balanı hastahanege yetkizdiler, amma qızçıqnı qurtarıp olamadılar. Şimdi ana ve sağ qalğan oğlan bala hastahanesinde yatalar. Oğlançıqnıñ alı ağır, tahqiqatçılar cinaiy iş açtılar. В настоящее время Главным следственным управлением по Республике Крым и городу Севастополя возбуждено и расследуется уголовное дело по факту причинения смерти по неосторожности двум детям. Следователями отдела и следователями управления криминалистики проверено газовое и вентиляционное оборудование. Проведен дополнительный осмотр квартиры и следственный эксперимент. Утечек бытового газа, источника угарного газа, неисправности и непроходимости вытяжки и вентиляции предварительно не выявлено. В настоящее время допрашиваются очевидцы и свидетели. Семья, в которой случилась трагедия, характеризуется положительно. Следствие рассматривает все возможные версии произошедшей трагедии, приоритетные из которых отравление веществом неясной теологии. Назначены все виды судебных медицинских экспертиз и иные исследования для установления источника и точной причины смерти. Qırımdaki kosmetika mahsulatlarınıñ eksportı ve istisal kompleksindeki añlaşmalar. Aqmescitte The Most k uspehu eksportnıy potentsial Krıma adlı ekinci halqara konferentsiyanıñ neticeleri belgilendi. Konferentsiyada Suriye, Çehiya, İordaniya, İran ve başqa memleketlerden kelgen çeşit vekiller iştirak etti. Onıñ soñunda kontrakt tizildi ve üç añlaşma imzalandı. В прошлый раз, когда я приехал с Натальей, у них такое качество косметики, которое я работаю в Иордании, можно. сети косметики, маркетинг или что-то сделать в Иордании. Eki kün içinde İrandan kelgen vekiller Qırımdaki üç zavodnı ziyaret ettiler. Olar Qırım zavodlarına yeri tüyümli cıymanı teklif eteler. Мы выбрали Крым из-за возможностей некоторых заводов. Работу планируем начать в ближайшее время. Qırımda studentlik otrâdları areketi dört yaşını toldurdı. Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde 700ge yaqın adam toplandı. Olar yazda beraberlikte becerilgen işniñ neticelerini çıqardılar. Это то мероприятие, закрытие третьего трудового семестра, когда э, ребята могут встретиться, пообщаться, обменяться опытом, вспомнить, что с ними произошло в течение э, всего лета, поделиться какими-то интересными историями. Отрядов на данный момент самых-самых активных у нас 13, но э, функционирует около 20 отрядов. Bu yılı yañı yöneliş qoşuldı, bu ozğarıcılar oldı. Olar Rusiyeniñ demir yollarında çalıştılar. Tedbirde eñ yahşı komissar ve komandirlerni de seçtiler. Я представляю педагогическое направление. Мы выезжаем летом вожатыми. Также у нас в нашем региональном отделении есть сервисные отряды. Они работают разнорабочими на трудовых объектах. Также у нас есть строительный отряд. Они выезжают на всероссийские стройки. Многие люди здесь очень сильно мотивируют, и это заставляет быть лучше. Bu yıl devamında studentlik otrâdları 120den ziyade tedbir keçirdiler. Bu em bütün Rusiye, em de cumhuriy seviyelerdeki programmalar oldı. Misal olaraq, Qırım studentlik desantı ve Ğalebe desantı. Soñkisinde Qırımnıñ 120 sakini iştirak etti. Важно, что первый опыт трудовой деятельности проходит в организованных условиях. Лично я отлично помню свои студенческие годы. Как правило, первая проба трудовой деятельности была связана и с обманом со стороны работодателей, и с несоблюдением трудового кодекса. Здесь это все абсолютно исключено, абсолютно четко организованы трудовые взаимоотношения. Ну и здорово, что есть мода не только на политические объединения и патриотические, но и на трудовые. Keriç yarımadanıñ yaşayışında turistik merkez olacaq. Bu aqta Qırım Devlet Şurasınıñ mebusı İrina Çernenko haber etti. Şeer akimiyeti episi saalarnı modernizatsiya ete, naqliyet, içtimaiy ve iqtisadiy saalarında büyük proyektler amelge keçirile. Şimdi Voroşilova soqağında yerleşken bala bağçasında ve Metallurg adlı stadionda qurucılıq işleri alıp barıla. Yollar ve Mitridat dağındaki merdivenlerniñ tamiratı da planlaştırıldı. В рамках реализации мероприятий по ремонту и замене участков сетей под дорогами и проезжими частями запланировано 660 участков. По программе благоустройства общественных и дворовых территорий на 2020-2024 годы необходимо 3 миллиарда 40 миллионов рублей. Dekabrniñ 20-sinece Qırımda 22 modul tez yardım noqtası açılacaq. Bu aqta Qırım Cumhuriyeti qaza tibbiyeti ve acele tibbiy yardım merkeziniñ müdiri Sergey Olifirenko haber etti. Ayırılğan paralarnıñ umumiy miqdarı 300 million rubleni teşkil etti. Olifirenko aytqanına köre, kelecek sene yatırımlar miqdarı 700 millionğace artacaq. Obyektler üç basamaqta tapşırıla: meydan azırlanuvı, karkasnıñ montaj etilüvi ve bezetilüv qısamları ve bezetilüv qısımları. Bu tez yapılğan iştir. Olarnı üç afta devamında bitirmege mümkün. Moduller erleştirilüvinen bir vaqıtta abadanlaştıruv işleri de alıp barıla, qoralar ve közetüv sistemaları erleştirile. Qırımda eñ rağbetli blogerden biri pişirgen sabalıq. Adile İsmailova adetten tış aşlarnı pişire. Özüniñ profilinde o retseptlernen, faydalı tevsiyelernen ve meraqlı ğayelerinen paylaşa. Adileniñ evine mühbirimiz Muhammed Zekiryayev musafirlikke bardı. Adile İsmailovanıñ sabası bizim televizion taqımımız içün pişirilgen qoqulı qırımtatar qavesinen başlandı. Soñra o öz telefonını qoluna alıp, içtimaiy ağlarda canlı efirge çıqa. Тут смотрите, какая съемочная группа приехала. Все серьезно. Bu sefer Adile beş daqqa içinde sabalıqnı azırlamağa niyet ete. Retsept qıyın degil, bir yımırta, lavaş, irimçik ve aş maddeleri. İşni yapqanda bloger qız er şeyni telefonğa çıqara. Все, наши конвертики готовы. У них хрустящая корочка, вкусная начинка. Такой вот быстрый завтрак вы можете приготовить за 5 минут. Bizim televizion taqımımız ve bloger Adile arasında dava ilân etildi. Kim küçlüce, blogerler ya da televizioncılarmı? Так, подведем итоги. За полчаса 586 людей проголосовали за блогеров и всего 88 за телевизионщиков. Кто круче? Мы круче. Öz blogını Adile 2018 senesi başladı, o zaman yaş ana 30 kiloğa azdı. Öz sırlarını abunecilerge açıp başladı, bir yıl içinde onıñ seyircileri 350 biñge arttı. И люди начали спрашивать, как, как, как. Ну, я начала отвечать, отвечать. Ну, уже столько сообщений полилось, думаю, нет, каждому отвечать это сложно. И легче завести блог, где все подробно, всем делиться. Но потом это похудение мне уже самой надоело как-то обсуждать это вечно, вечно одно и то же обсуждать. Я вот ввязалась в такое, что рецепты снимать. Adileniñ qorantası blogerlikke qol tutmağa tırışa. O boldurğan künleri onıñ ömür arqadaşı Timur abucinelerge özüniñ işini köstere, o tiş ekimidir. Я говорю, отдай мне его. На один день, все, забудь телефон. Я забрал у нее телефон, закрыл доступ на другом телефоне на страничку и полностью блог вел. И вы знаете, это прям такой бум вызвало, ну, людям понравилось, и Адилешка вот реально отдохнула. Она звонит мне, говорит, блин, я даже не знаю, что делать. Ну, все, вообще, все переделала, все сделала, все успела. Adile er bir adımını içtimaiy ağlarda köstere. Bir künde oña 10 biñge yaqın adam tevsiye sorap muracaat ete. O er bir adamğa diqqat ayırmağa tırışa. Ну, во-первых, важна искренность, не наигранность. Это очень, мне кажется, люди это чувствуют. Если что-то наиграно, все, они отписываются. Вот, искренность, не пытаться показать что-то необыкновенное. Все, что есть на самом деле, всю, всю свою жизнь, быт. Потому что смотрят меня люди обычные, у которых то же самое, им интересно. Adile İsmailova özüniñ yemek pişirilüvi sanatınen oña yazılğan adamlarnıñ sayısını 1 millionğa arttırmağa planlaştıra. София Шукурова, Мухаммед Зикирьяев, Виталий Голубев, Millet içün. Qırım alimi Grigoriy Petrov dünyada ilk olaraq insan vucudından tış dölleme mümkün olğanını tasdıqladı. Bu aqta konferentsiyada akuşer-ginekolog ekimi Vladimir Litvinov haber etti. Probirka içindeki döllemeni alim Qırım tibbiy institutınıñ hadimlerinen beraber 1955 senesi keçirgen edi. К сожалению, по разным причинам эти работы были забыты, скажем так, в кавычках. Но сейчас, когда уже написана история ЭКО, мы доказали не только у нас в России, но и в мире, что наши исследования были первыми. Petrovnıñ işlerini resmiy şekilde tek 2013 senesi tanıdılar ve onıñ muvafaqiyetlerini halqara seviyede qayd ettiler. Bugün böyle usulnen 8 million bala dünyağa keldi. Aqmescitte «Крымско-татарская линия через прошлое к настоящему» adlı sergi açıldı. Ekspozitsiyada bala ve büyükler studiyalarına qatnağan 50-den ziyade ressamnıñ işleri taqdim etildi. Vernisaj qırımtatarlarnıñ medeniyetini ve urf-adetlerini aks ete resimlerni körgenler arasında bizim mühbirlerimiz de oldı. Niale Aliyeva Haytarma adlı eserge diqqatnen baqa onıñ müellifi Yusuf Abibullayev. O resimni 2018 senesi çizdi. Sergi ziyaretçisi qayd etkenine köre bu pek original ve canlı bir eserdir. В этой картине ты можешь заметить движение, ты можешь заметить сам танец. Ты смотришь на нее, и тебе кажется, будто все движется. Tatyana Irlitsa qırımtatarlarnıñ keçmişi ve keleceginen bağlı sergide üç eserni taqdim etti. Olardan biri Nefize adlı qıznıñ portreti. Ressam aytqanı kibi bu onıñ tanışı. Eserni tap 2016 senesi yazıp başlağan edi. Qıznıñ obrazını bütün komandasınen beraberlikte seçtiler. Это современное платье, но с таким традиционным немножечко уклоном. И тут тоже видно национальные символы гранат, восточный кувшин, и она в феске, такая девушка в ожидании своего светлого будущего. Ekspozitsiyanı bediiy installâtsiyalar, milliy süslü sanat ve qırımtatarlarnıñ facialı tarihınen bağlı eserler de yaraştırdı. Bu yerde 50-den ziyade eser numayış etile. Olarnıñ müellifleri tasviriy sanat studiyalarınıñ talebeleri ve ziyadece tecribeli ressamlar. Aralarında Şevket Keşvedenov, Yusuf Abibullayev, Lilâ Useinova kibileri bar. Serginiñ kuratorı Anastasiya Zinçenko qayd etkeni kibi leyhanıñ maqsadı milliy icatnıñ rağbetleştirilmesidir. Любят говорить возродить культуру, она есть, ее нужно поддерживать, ее нужно сохранять. И поэтому вперед, в будущее и как бы к настоящему. И нужно жить настоящим, а не думать о том, что будет потом. Serginiñ teşkilâtçıları ziyaretçilerniñ er biri özgün sanatqa toqunıp, taqdim etilgen işlerden pozitiv duyğular elde ete bileceklerinde eminler. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Rafael Vahidov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler reklama bölüginden soñ ava araretini qaçırmañız hayırlı aqşamlar.